Lungkimna tawh hun zang ding Sia Michael le Kha Siangtho muak ziahziah ni. Halleluiah. Tuni hunpi ding khempeuh le nekkhawm ding khempeuh teng Sia Michael in ah hong zat nadingin ah Jesu min tawh sam ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lai Siangtho simna khat hong nei ning in tu ciangin ah tu ziau ni. In ah tuni bel lungdam ei. Paunak a lian 3 a neu 5 panin ah 9 ciang kong simsuk ding a. Tuni bel an pal nipi hi in ah a lamdang mahmah Topa'n na lianpi tak hong sem ahih man Pasian hehpihna phat hang. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, na theihna suang kei in. Na hihna khempeuh ah amah phawk inla, tua hileh lampi man hong lak ding hi. Nang mahmah a pilin kingaihsun tawm kei inla, Topa zahtakin a sia pel in. Tua hileh nang adingin damna zatui tawh kibang ding a, na meimate damin na natnate hong daisak ding hi. Na neihsate le na anpalte tawh Topa zahtak in. Tua hileh na ansalte an tawh kidim ding a, a beel dimletin lenggahzu na nei ding hi. Thungetna tomno khat hong nei ning ei leh. Topa ka lung uh dam. Tuni-a Topa nangman kote anpal a nong seh na tate Topa Pasian nangman anpal thute gen ding ka hih manin ka kam ka muk ka nuntaknate zanga hih laitak hong pai na tate in ah Topa nangma kiang pana anpal a limci nono ka ngah theih nading uh leh thupha tampi tak ka ngahna a suak theih nadingin na hepkhawm Jesu na min siangtho in a thakin na khut ah kong ki-ap uh hi. Lungdam ei, vekpi in tu kik ni. Tuni pen e din min lianpi tak mai hi a, ka thugen ding pen thupi mahmah in a hiang kei pen thupi la khol lo hi. A hiang a thupi lo mah Pasian hong zat nadingte ngaihsun in Pasian kiang ka ki-ap tak ciangin ah anpal thu lah gen ding tampi tak om in, tu ciangin ah a pal tawh kisai tampi gen ding om bek tham loin, tu Pasian thu tawh i nuntak tak ciangin i taksate, i nuntaknate Topa'n thupha hong pia, i taksate thupha hong pia a, i pumpi ahi zong, i kha ahi zong Topa'n thupha hong piak nopnate ka ngaihsut in tuni-in ah a lamdang mahmah in ka nuntakna sungah Topa'n hong sinsak thu pawlkhat zong gen kha thei ding ka hih manin lungdam, Pasian hehpihna phat ing. Tu ciang laitak hong pai pawlpi mite le hih laitak a sak le khang a, Sia Tuangte, Sia Dena, Sia thum muak ci ven, li ven, khat Samuel ci leuleu ven maw, li khawng suak ven, Sia Sian ahi zongin ah. Halleluiah. Tuni-in ah hih laitak a bualpi hong pai Pa Khualte ahi zongin, tu ciangin ah ei pawlpi mi mahmah zong tuni-in cidam mah hih laitak ah biakinn zuan dingin hong pai tiktek bek tham loin tuni-in ah Pasian zahtak a anpal pia nuam mahmah a hong pai tenten a, a ling tenten a hong paite pen Topa mai-ah etlawm mahmah hi. Halleluiah. Na etlawm mahmah uh a, na vekpi un na etlawm mahmah uh a, Topa mi siangthote pen biakinn a tun ciang etlawm mahmah a, biakinn pen i kimuh nading pen a hoih penpen mun ahi hi. Halleluiah. A hoih pen mun pen biakinn kimuh nading a hoih pen hi. I tun nading a hoih penpen biakinn mah hi. Halleluiah. I haksatna, i buaina tampi tak om takteh biakinn mah zuan tangtang leng, hih biakinn a pana a kipahtawi pan, thu hong nei pan a eite mah i tangsapna khempeuh, i tangsapna khempeuh hong phisiansakin, cidamtakin eite a bang i van i khempeuh suah a ciah zel hi lam i theih dingin zong Jesu min tawh hong bang ia hong pulak zel hi ing. Tuni pen anpal pawi cih pen na kipiakna hi ziau ven maw? Sitai mahmah maw? Zong gen baibai nawn kei le, la hong gensia nawn ken in, in a ciahpih litlit le hong pen kilawm mahmah ta. In i hun tampi tak zong zang kei leng zong, hih teng mah zongin pen i hun tampi tak a zang hi in ah, tuni-in na piaknate uh pen Topa'n dikin thupha hong pia, a lungkim mahmah ding hi ci-in ka theih manin Pasian hehpihna phat ing. Anpal thu i gen tak ciangin ah, a anpal a kici pen koi pana hong piang hiam cih pen tuni i theih ding a kisam ahi a, eite pen bangbang hi ta Khristian a kicite pen Israel-te i biakpiakna a Pasian pana i ngah ahih manin, tunin Israel-te tangthu gen uh a phamawh pawlkhat om a, i Lai Siangtho pen pawl dang, minam dangten, Khristian loten ah hih na Lai Siangtho pen Judah mite i ngeina dek, Judah mite i khang tangthu peuh, Judah mite i thu bek ahi a cih mah bangin, a Judah mite, Israel mite Pasian nong teelsak in ah, teel tuam ahih mah bang tuni-in ah Jeremiah lian 2 a neu 3 sungah Israel mite Topa dinga a tuam om ahi a, ama anlakna pana anpalte ahi uh hi ci. Halleluiah. Israel mite anpal ahi a, an bang lah a nuai simsuk lang a ci bang leh an ci a ci khia a sit ahi ci pen phawk ding tun ka deih hi. Tua man tuni-in ah Jeremiah sung mah 33 sungah i sim tak ciangin ah, Pasian in ah a siangtho a lim, Pasian a siangtho a lim ci-in anpalte uh, Pasian nading na piakte uh pen siampiten ne dih a, a siang a pau bang lo ci hi. Anpal a ci a pau bang lo a lim ci ci ahi a, tuni-in ah Israel mite pen Pasian anpal ahi a, a pau bang lo a lim ci dia Pasian a teelte ahi a. Tuni-in eite mah bang si le sa panin ah, kha lam panin ah si le sa Israel i hi lo vang, kha lam pana eite Israel suan le kha Israelte i hi a, Pasian cikhiate, Pasian anpalte hi. Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua anpalte pen siangtho taka Topa in ah eite biakpiakna pia ding tu zingsang lai ken zong kong kha a. Vai Bible kikhah khat na tawmna teh ning liang ka hih ciangin zong khah kul kei ka ci-in ahi hang. Nang le nang anpal in kina ngaihsun la, biakinn lamah lawptakin anpal, anpal pawi sim ding ah, nang le nang bang anpal na hihna kithei inla hong pai in biakinn nang zuan in ka ci a, tuni-in ah, tuni-in, tuni anpal gen gente pen kuate hiam cih leh nang na hi, tuni-in hong pai in, note kem eivik pin hi hang. Halleluiah. Kei pen Pasian anpal ka hi cih pen na theih den ding deih ing. Pasian anpal a kici pen a siangtho a limci, bang paubang na nei lo, Pasian biakna tawh a kipia dente ahi a. Tuni-in nang zong Pasian biakna tawh a pia den a, Pasian a ding anpal ding Topa'n hong tangci teel bang hong teel, hong tente na hi uh hi. Halleluiah. Tua note pen bel Pasian anpal bek tham loin Pasian hong cikhiate ci-in ahi lai ta. Jeremiah sungah kamsang Jeremiah na gensuk hi. Tua man tuni-in ah tu Jeremiah a lian 2 sung mah i tak ciang, na mothak lai nong kipiaknate ci a, mothak lai a nong kipiaknate na gamtat a hoih mahmah lai a, nang pasal nei ding na men na pasal tungah titsa nei a, na teekte tungah titsa nei a, miphung minam tang dia nong pai laitaka na mothak lai mah bangin hong pai sinsen lecin cih Topa na deih hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua man tuni-in ei mothak lai banga siangtho taka ut banga om lo a, siangtho taka om sinsen ding Topa teel mite hi lam tuni-in thei ding ka deih hi. Kei pen Pasian anpal ka hi cih pen deihtakin zong kicisak daudau se dan hi-in ah, kei pen Pasian anpal limci mahmah ka hi cih den ding pen Topa nong deih hi. Halleluiah. Tua anpal a kici pen leitung den a ka gen mah bangin a paubang lo, ngetin a nek lo, a siangtho sinsen Topa mai-ah a piakte pen tuni-in nidangin ah, Israel mite in ah a taupate, gan upate na pia in ah, taupate bang pen tu ciang dongin ah Pasian a ding a kipia tangtang, Israel-te a piak tangtang hi. Ei zong tua bang man Topa ding a kipia tangtangte hi a, Pasian a tuni, Pasian a i kipiak mah bangin ei Zomite a tamzaw diakin ah taupate in luahzan i pia a, Israel-te zong tua bang man a taupate mah in luahzan na pia hi. Gentehna Israel-te in ta a neih ciang ta pasal nga bang nei hi leh, ta pasal nga bang nei hi leh a lamteng seh guk suah in, seh nih pen a u pen pia in, seh a dang teng seh khat tek pia hi. A upa pen a thupiasak, a ta masa a thupiasak. Ahi lam i theih ding tunin eite pen Topa Pasian Topa ding hong teel hi-in ah, inn luahza hi a, inn luahza, Pasian inn luahte hi. Halleluiah. Pasian gam luahte hi manin Topa ci-a a kiseh theite in Pasian hehpihna pha ding. Topa pen pasal bek zong numeite zong Topa. Topa pasal, Pasian gam luahte na hi uh na tuni-in ah, numei le pasal kideidan don Topa na eite hong teelte man a tuni-in ah mi hampha mahmahte hi nate tuni-in ah hong pulak hi ing. Tua ciangin ah Israel mite in amau inn sungah thupha a ngah theih nadingin ci-in ah Ezekiel lian 44 neu 30 ah. Israel mite in ah a inn sungah thupha a ngah theih nadingin a moh em masak penpen, zingsang tungah a moh em masak penpen siampite pia ding hi, ci hi. Tua man tunin a masa penpen, a penpen cih pen Topa deih hi. Na lungsim bang pen nang a masa penpen na lungsim Topa in hong deih a, a nanung pen Topa in hong deih lo hi. Na ngaihsutna a lian penpen Topa in deih a, ei nuntakna sungah bang hiam aw, na i piak zongte hi pen ci-in ah, den a chairman pa cih mah banga numei hai pau a pau nuam tampi tak ei mahmah kiom hi. Tua man tunin a hoih penpen, a limci penpen, a masa penpen Topa hi a. Tua man tunin na lungsim khempeuh tawh Topa muang in ci hi. Halleluiah. Tua man tunin den a Paunak Lai Siangtho sung i sim tak ciangin ah, Lai Siangtho i theih sasa ahi hang, i theih hang i zuih kei leh a mawk napi hi. Mi khat in thugen, thu khat hong gen tak ciang a thugen pen in hoihsa in zong ciamteh in a i zuih kei leh a mawk napi ahi a. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, na theihna suang kei in. Na hihna khempeuh amah phawk in. Tua hi leh lampi man hong lak ding hi ci. Na hihna khempeuh Topa phawk in. Na kalsuan nadingah, na sep nadingah, na nek nadingah, na dawn nadingah, na khempeuh na tek thusia na leng e, sanggamte. Na tungvang tung na khat peuhpeuh, na nek ding, na dawn ding. Pawlkhatte na gen tak ciangin ah, to nei lo pawlkhat om a, tute pen Pasian a hi lo e ci a. Pasian i ko lo pawlkhat om hi. Na i guk dingte zong na a gu ding hi leng, thu ngenin na kiu het lo ding dan hi. Zu i nek dingte zong tua bangmah hi. Khaini khawng i muamte zong maw, nupite ahi zong kunpawng khawng i muam vatvat takte, nek vatvat takte, thu ngen phot ni ngei ci om peuhmah lo hi. Bia dawn dingin ah khat in thu ngen ve ua cih dan om peuhmah lo hi. Tua man tuni-in ah na hihna khempeuh amah phawk lecin ci. Halleluiah. I phawk lote zak lo ding hi ziau lel. Halleluiah. Thu na nei a zong Pasian na phawk kei a leh zong, na thu nei na thu lianpi tak na nei a leh Pasian phawk lopi in zong zum kong mang kong pai lo ding dan hi ve aw. Thu ngen phot in Topa zahtakna thu ngen ding thu khat peuhpeuh. Tua leh Topa nangma na ma honsak a, na ma pai in na dau pai ding hi ci. Halleluiah. Tua man tuni laitak Lai Siangthote pen thuk mahmah in ah, nangma pil tawm in kingaihsun velval peuhmah ken, nang sangah pilzaw tampi tak om in cih dan hi ve aw. Hong ko dikdek e hi Lai Siangtho in. A pil in kingaihsun peuhmah ken, hih kisa vatvat peuhmah ken. Ka pa'n, ka ta aw, sum na bawl takte, sum na sim tak ciangin ah, sum pen sim a, na sum sim khawng manlang mahmah cin ahi hang, mi dong masa tektek in aw, mi khat sim masaksak in hong cih mah bangin tuni-in ah, eite pen a thei pen, a pil pen kingaihsun lo va, Topa zahtakin a sia pel in ci lai ve aw. Topa zahtakna pen kam dang khatah a sia pel cihna hi ziau leuleu ve. Topa in minthanna tang ta hen. Tua hi leh nang a ding damna zatui tawh kibang ding a, na meima damin na natnate hong dai ding hi ci. Halleluiah. Tua Topa na muan nak leh Na nuntakna damna om dia, na kha zong damna om hi ve aw. Halleluiah. Tunin te lai la phuak pan i kha bek hong gim lo, i pumpi zong hong gum. Hih leitung mawhna lianpi hong thuaksak lo di. Khialhna lianpi hong thuaksak lo cih bangin tunin i Pasian in a tavuan hong lak taktak pen i nuntakna, kha nuntakna bek lo in, i leitung tomkha sung nuntakna mahmah Topa dia kipia kiapa, tavuan hong la bek tham lo tawntung nuntakna dong tavuan hong lapa ahi Topa in minthanna tang ta hen. Tua man tunin Topa thu ah damna om a, Topa thu ah nuntakna a om a na hi gige manin, Paul bang a pi, Johan bang ci, eite thupha i ngah a, Pasian hehpihna a ban a kizom, a kizom in i ngah toto hi ci. Halleluiah. A banban a kingah toto ahi a, i kha lam i sa lamah Topan eite pen mi teltuam, tang bang tang cikhiah, bu cikhiah banga eite Topan a anpal banga hong sehte ahih man tuninah eite a meima maimai din Topan hong deih lo a, a ngetin na maimai din Topan hong deih lo hi. A siangtho sitset a Topa mai kilah ding Topan hong deih hi cih pen tunin a thak a thei din ka deih hi. Tua man tunin hih laitak a Lai Siangtho munte simto dia. Tua man bang dia ei pen i nuntakna i kha dong Topan ta hong lak zah, hong lak mah bangin gah masa pel a kici pen, mihing laka gah masa pel pen Adam ahi hi. Adam ahi a, Lai Siangtho i et tak ciangin a masa bel Adam in mihing suak a, a nunung bel Adam in nuntakna pia kha suak hi ci. Halleluiah. Tunin Adam, a masa bel Adam pen mihing maimai hi a, a yang a nanung Adam a zate Jesu Khazih a genna hi a, tu hang eite nuntak tawntungna hong pia kha ahi hi. Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua man tuni laitak i et tak ciangin a Lai Siangtho sungah misi lak, misite lak pan a gah masa pel pen Jesu Khazih hi. Gah cih tak ciangah a nungta ahi a, sihna a zo pen Jesu Khazih ahi. Tua Jesu Khazih a gah masa ahih manin eite in tua a gah masa nung i zuih takteh, a gah masa pa nung i zuih takteh amah banga gah dia Topan, nungta dia Topan hong deih ahi a. Johan lian 19 sung et tak ciangin a, 15 sung, 19 et takteh Jesu Khazih a nuntak mah eite zong i nungta hi ci. Halleluiah. Ama nuntakna dungzui eite a nungta to den Topan a, amah gah masa hong kineih den Topa Jesu Pasian minthanna gualzawhna pahtawina tang ta hen. Tua man tunin Khazih a thokik hi lo hileh i thugennate a mawk nai dia, i upnate a mawk nai di ahih manin tunin Jesu Khazih thokik lo hileh ei pen mawhna a nei dimdem lel ahi ci ei ve. Paul in Korintu masa lian 15 neu 10 sungah, 20 sungah na gen hi. Tua man tuni laitakah i taksa dam nadin, i kha dam nadin Topan eite nuntaknate hong lei hong tatsa ahi a. Tua man tuni eite pen a gah masa bel i Topa Jesu a anpal pen eite i manin tun anpal thupi tuamtuamte i ngaihsutte hi laitakah thupi ka sak mahmah anpal pawlkhat om a. Tua man tunin eite pen Pasian anpalte i manin ah Jeremiah 16:17 ah bang hang hiam cih leh a omdan khempeuh ka mit in mu a, kei kiang pan a kisel khat beek om lo hi ci. Pasian anpalte i manin, Pasian teeltuamte i manin a hong lam hong lim thei mahmah. Ama mai a kisel khat beek om lo i lam tunin ah hiah Jeremiah zan ah kamsang Jeremiah deihtakin tette hong khan toto hi. Tua man tunin ah Amah umte nuntak tawntungna bek ngah lo a, a thuap, a thuap, a thuapin Topan thupha hong piak uh tham lo. I taksa i pumpi na leng damna, i kha damna dia ciang dongah tavuan hong lak ahih manin tunin hih biakpiakna pen a mawkna biakpiakna hi lo hi. Leitungah biakna tampi tak om mah taleh a gah masa bel sihna pana thokik amau nei lo hi. A Pasian uh zong Gautama Miatsawpha bang pen a gen tuhteh Ganga mit vuanah Ganga gun bang e dungah voksa ne kha na sung pen si cih dan hi lel hi. Pasian dangte, bang e, biakna dangte Pasian pen a thokik la om lo a, A inngik zong om loin gam a nei khat beek om lo hi. Eite Pasian in gam nei-in tawntung nuntakna nei-in tavuan hong la den a itnate tuni hih laitak Lai Siangtho i muinah lungnuam huai ka sa a. Tua man tuni nang pen na taksa mahmah a dia Topa na leitungah hong pai bek tham lo, na nuntakna, na pumpi tawntung nuntakna tavuan hong laksaknate tuni na na theih ciang nang pen tuni na aw Pasian a ding an pal taktak mah hi ngei cia hoih taka kidawm taka Topa kiangah thu ngeina Pasian kiangah i kalsuan ding pen thupi ka sa mahmah hi. Tua man i nuntakna pen taksa damna, pumpi damna bek hi loin i kha zong tawntung nuntakna donga Topa in hong tunpih dingin amah manah hi. Bangya Paunak a lian 10, Paunak a lian 4 a neu 22 ahi zong, Paunak a lian 14 a neu 30 sungah i taksa i pumpi a dam nadia a eite nuntakna hong piak taktak ahinate tuni-in hih Lai Siangtho sung i mu a. Ciangin ah anpal a kici omzia pen tuni-in ah eite tuni-in ah Pasian a ding i kipiak tak ciang anpal pen cidamna anpal zong hi, om hi. Halleluiah. Nang pen cidamna ding anpal a nei den na hih ding pen kisam mahmah hi. Bang hiam Pasian tungah na kipiak dungzui-in cidamna anpal, lungdamna anpal khawng, hauhna anpal khawng, suahtakna anpal khawng. Halleluiah. Lamna anpal zong nei ve ang aw. Hih laitak Topa pahtawi hong lam papaten lamna anpal a nei gige ai ve. Anpal a ci nei mel lo pawlkhat tel hi hong lam thei lo zong hi thei. A hiang tu bel a lam lote kawkna ahi lo va, anpal dana ka genna ahi ve tuate maw. Anpal ken na seh suksuk in. Suahtakna anpal pawlkhat pen kihen hen tawh kibang om lel in ah biakpiakna piak tak cianga suakta lo. A hiang suahtakna anpal khawng a nei pawlkhat om hi ve. Thungetna anpal. Thungetna, thunget pen nuam a sa ngette pen anpal neite ve aw. Anpal nei lote khawng lumin ihmut leh thunget sawm thuah. Tho to in thunget sawm le thuah, thuah in ngen tuan lo ci khawng om mai ve maw. Thungetna anpal sa khawng kisam mahmah hi. Biakinn kikhop anpal, halleluiah. Biakinn kikhop anpal bel a hau deuh pawlkhat om in ah. Tuni laitakah ko 10, nai 10 le nai 1 le ci a langkhawng kitung ahih cianga a music pawlte amau zong na in ei sanga amau pen guai 12 pan nai 2 ei kipan ci leng maw. Nai 2 bang cutena nai 2 valval bang amau a buai uh hi. I khasum piak la het lo in ah amau anpal pen lim ci diak dih hi. Halleluiah. Tua ciangin ah ya kongka hon pia le thawnpite innkuan nom in a kikhopna anpal amau a nei a tah a nei amau anpal lunglim ci mahmah ding a mawk kai ve. Halleluiah. Tute tu gen lote pen a koko dana kingaihsun pah pan siat kai lo dih hoih lak dih ci vo le. Melhoihna anpal om thei ve aw. Melhoih cih pen maw, na mel uh na kizem mana a hoih zong hi kei e. Dang pen nuih mai nget, maitai nget le na mel hoih ziau maw. Hang baubau in ah, taka ahi baubau te khawng a mel hoih khol lo ve maw. Tu te dan khawng maw, mel hoihna anpal khawng om ei. Maitai na, maitai na anpal ci mai ni. A yang Davis a cih bel tua, ya lawm nun thei vak in ah. Amah gual khate in ka vengte uh nuinui den pong mawk in a yang tu bang leuleu la. A mittang pil lo dan khat hi dektak tawh kibang in. David a nuih mai a in pal leuleu zong. A tu bang la a mun nuinui zong hi cu a tuan lo in maw. Bang hiam maw, mi nuih mai ngiat tom e. Taman anpal tampi tak tun ka sehsuk a. Biakinn kikhop anpal khawng zom in maw, tua ciang tuna, hia, in, biakinn tansianzi anpal zom hi ve aw guai. Kitul den maw, tua te hi pak piak khawng anpal mah hi ve aw. Halleluiah. Topa dia i hih peuhpeuh anpal mah hi e. Tua man tuni-in ah, biakinn tung masak anpal khawng ci khawng a e. Tua man sepkhiatna anpalte khawng, biakinn nasepna anpalte khawng, ei zong sianthona, sianthona anpal. Zuan ene, khamtheih guihtheih ahite khawng, sianthona anpal a nei lote pawl hi ziau lel maw. Halleluiah. Tua man tuni gualzawhna anpal zong Topa'n nei. Pasian a dia gualzawhna tampi tak i lak theih dingin Topa'n eite ama nuntakna mah hong kipia in. Peter masa lian 2 a neu 22 ah, mawhnate i sihsan theih nading le mawhna pen i sihsan theih nading cih pen mawhna i taisan nading cih dan khat hi in, i sihsan theih nading le a version kibang loin thumaanna i nuntakpih theih nadingin ama pumpi mahmah in i mawhnate singkhuam tungah hong puaksak zo hi. Ama liammate hong damna i ngah hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin amah mahmah in i mawhnate khempeuh hong puaksak in. Eite sihna pen sih nawn loh nading anpal i neih theih nadingin, natna pen damna anpal i neih theih nadingin amah mahmah in singkhuam tungah ama liammate hong puaksak nang ama liammate damna a kingah zo hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Halleluiah. Kumpite nihna lian 7 a neu 9 sungah, hei, tua ahih leh hih thu ah bangci gen ding hiam ci-a amaute in khat le khat a kikup uh ciangin ah, i gamtatnate ngaihsun dih ni. Tuni pen thuthak a hoih i theih ni hi, ahi ci. Halleluiah. Tuni a kong gen pen thuthak a hoih i theih ni hi. Eite pau lo in zing ciang khua i vaksak a leh gimna i thuak kha ding hi ci. Tunin Pasian thu a eite tunin ah na hoih i theihnate i sep pah i bawl pah theih nadingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua man tunin khuavak dong i om a leh gimna thuak kha ding cih takte, Topa Jesu gentehna na hong pai hi leh khua a vak takte cih pen laphuakte zongin Lai Siangtho sungah kampau ahi a, Topa Jesu hong pai kik zenzen leh hell sung tung kha ding i man tunin ah deihtakin Topa kiang kibawlpha in Topa kiangah deihtakin ah Topa kiang zuan ni cih ahi a. Tua man tunin ah zong laikhak thumna nih sung et tak ciangin ah kong it Gaius aw, na kha a cidam nading le na pumpi zong a cidam nadingin na khempeuh na lawhcin nadingin thu kong ngetsak hi ci. Halleluiah. Na kha, na pumpi, na khempeuh a cidam nadingin thu kong ngetsak hi ci. Oral Roberts in ah hih Lai Siangtho bulphuh in ah deihtakin thu a ka ngen a cih pen tangthu za ngei ing. Oral Roberts University en le va pai leng in ah khutpi lian beba lim khawng mi ven maw. Tu kampawng teng pen ama ahi in ah thungetna tau bang sang mahmah ahi ve. Tu ciangin ah nukhante bang that bang zahna ai ta 60 le bang zah ai ta kah veng tu laitak bang a, bang ia a khan sangpi tak om tu bang na, bang ia thungetna din na lei ve un, na lei ci mai ning maw, na kawm ve un. Tu bang zah ciang lianpi tak a nei tu pa in ah hih Lai Siangtho muh tak ciang, aw, leitung mahmah i te a hau thei takpi ve ang e ci in ah hih a Manglai bang zong sim bualbual leng sim thei mai nge lot ngah liang ing. Ai hong sim dan ing tuni bel. Tua man nang kong it Gaius aw, na kha le na pumpi a cidam nadingin, na khempeuh na lawhcin nadingin thu kong ngetsak hi. Thutak a na kalsuanna ka zak a ka lungdam dan maw, hih khanah ka lungdamna dang a om kei ci. Halleluiah. Thutak a na om, thutak na san, thutak a na om ka theih tak ciangin ka lung a dam mahmah, hih khanah ka lungdamna a val om kei ci. Lungdamna val ka nei ci ve aw, hi sa. Ka lungdam lua in ah ka lungdamna a val de da lai ci ei, Topa'n minthanna tang ta hen. Tua man tuni in sanggamte, tuni a i thu zakte pen anpal thu a thuk mahmah in ka ngaihsut khat ahi a, eite pen Pasian tate, Pasian anpalte i hi a, a nget lo din, a siangtho din, biakinn tung den din, Topa dia kalsuan a, Topa thupha dong den dih leh, eite leitung mi bek hi lo, tawntung nuntakna dong a Topa'n tavuan hong lak ngiat ahih man Topa'n minthanna tang ta hen. Tua man tuni ni thugenna a hoih sun teng Topa'n i tan din thupha hong piaksak ta hen. Na lemsiam la, Lai Siangtho tampi tak ka man a, ka lungsim sungah hong suak tam lo mahmah mi cin man suksuk in ah, ahi hang tuni in ah Pasian hih laitakah den a, miphak lite in ah, ei, thuhoih thei ang ei, tuni in pen hih thuhoih pen i theih pen pau lo vai mah le thei lo di, thuhoih i thei ta hi ang ci. Tunin thuhoih i theih a leh zat pah din Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Praise worship te hong paito unla, la hoih takin ah sacrament mah i pai dih a, sacrament pen tuni hoih takin Topa kiangah tuni ah i anpal, sacrament anpal a ne ding hi a thiang. Halleluiah. Sacrament anpalte tun na nek takte Topa nang dam nading, na kha dam nading, tawntung nuntakna donga tavuan hong la nuam ahih manin, amah mah a pumtang hong kipia in, a nuntakna hong kibalzan in, nang tangin Calvary singkuam tung hong sihna thute tun ngaihsut khawm a, tuni-in ah la khat i vekpi in sa phot in ah, ciang thungetna i nei to dih a, tuni-in sacrament hong hawmpih dih pen hiah upate lam panin hong pai leu cin ka ut a, a mai den zong bel pawlkhat bel sumdang kiseh khin ven maw?